Départ. Un paquebot dans sa chaudière brûle les chaînes de la terre. 1000 émigrants sur les 3 ponts n'ont qu'un petit accordéon. On hisse l'ancre dans ses bras, une sirène se débat et plonge en mer, si offensée qu'elle ne se voit pas blessée. Grandit la voix de l'océan qui rend les désirs transparents. Les mouettes font diligence pour qu'on avance, qu'on avance. Le large monte à bord, pareil à un aveugle aux yeux de sel. Dans l'espace avide, il s'élève lentement au mât de misaine. Il ne faut pas le dire, ni même le murmurer. Il ne faut pas en écrire, il ne faut pas y songer. Même dans le délire, il ne faut le regarder qu'à travers des yeux bandés. Surtout, ne l'approcher qu'avec des gants de fer. À l'heure où la journée, désespérant du soir, va se couvrir la tête de son tablier noir, que voulez-vous de moi, présence? Parlez bas, on pourrait nous entendre et me vendre à la mort. Cachez-moi la figure derrière la ramure, et que l'on me confonde avec l'ombre du monde. Ce chat que vous voyez sauter d'un bout à l'autre de l'avenue, prenez garde qu'il habite votre poitrine, et ne soit en vérité que l'animal sanguinolent appelé cœur tapis en vous pour vous donner vie et tourment. Courez à gauche, dépêchez-vous, puis à droite, oubliez-le. Mais l'important, pleurez, c'est que lui aussi vous oublie. 14 voix en même temps avec le vent contre le vent, et toutes savent, toutes vivent, 14 voix vont le cherchant, et l'une brûle son logis, en veut à son seul occupant, comme elle lèche sa fenêtre et tire une très longue langue jusqu'au fond du corridor. 14 voix en même temps, que ferez-vous donc de cet homme? Allez ailleurs, brûlez ailleurs, le monde est grand, vous trouverez voix folle à vous employer. Laissez ce corps d'homme tranquille, jamais vous ne pourrez l'atteindre dans ces lointains qui sont en lui. Le ciel se penche sur la terre et ne la reconnaît plus, comme une mère dont on aurait changé l'enfant durant la nuit. La route vous dit non en pleine figure, comme elle vous cracherait dessus, et s'en va rejoindre sous terre les autres routes qui n'en sont plus. Je suis si seul que je ne reconnais plus la forme exacte de mes mains, et je sens mon cœur en moi comme une douleur étrangère. Silence, on ne peut pas offrir l'oreille à ces voix-là. On ne peut même pas y penser tout bas, car l'on pense beaucoup trop et cela fait un vacarme terrible. Compagnon de silence. Compagnon de silence, il est temps de partir. De grands loups familiers attendent à la porte. La nuit lèche le seuil, la neige est avec nous. On n'entend point les pas de cette blanche escorte. Tant pis si nous allons toujours dans le désert, si notre corps épouse cette terre funèbre. Le soleil n'a plus rien à nous dire de clair, il nous faut arracher sa lumière aux ténèbres. Nous serons entourés de profondeurs austères, qui connaissent nos cœurs pour les avoir portés, et nous nous compterons dans l'ombre militaire qui nous distribuera ses aciers étoilés. Au ciel, à Paul Morand. S'ouvre le ciel touffu du milieu de la nuit, qui roule du silence, défendant aux étoiles de pousser un seul cri dans le vertige de leur éternelle naissance. De soi-même prisonnières, elles brûlent une lumière qui les attache, les délivre et les rattache sans merci. Elles refoulent dans les siècles un patience originelle qu'on reconnaît légèrement à quelques petits sillements. Le ciel de noir-violette répand une odeur d'infini et va chercher dans leur poussière les soleils que la mort bannit. Une ombre longue approche et hume les astres de son museau de brume. On devine là en des galériens du ciel tapis parmi les rames d'un navire sans âge, qui laisse en l'air un murmure de coquillages et navigue sans but dans la nuit éternelle, dans la nuit sans escale, sans rampe ni statue, sans la douceur de l'avenir qui nous frôle de ses plumes et nous défend de mourir. Le navire s'éloigne derrière de hautes roches de ténèbres. Les étoiles restent seules, contractées au fond de leur fièvre, avec leur aveu dans la gorge et l'horreur de ne pouvoir imaginer une rose dans leur mémoire qui brûle.